hi Schopsbeschaft mat Walter nievel. Leiiwe Frenn, Leiier breer, lewe 16? Oit fréme datt je war wassinn. Schein Fn do hawen goudtwut. Gott well dat wie réed habe. Markus, Kapitel 9 Ver 50, Doreet Jesus da davon. Er hei aft ans de Fréet an ansemm hoart, ober hei er well dat wie Fréed habe on jerenanda trbelt dat fakken met ans. Woran fät ans dat zou schoer met Msche enréete liewe. Wie ass platische Mennonitesä, wie habe de Friedenslehere? Dat met wie anse Leiier ans Glaue end van e Grundreelen ansem Glae Senréet habe? datés go wieich entrich o soldatdote? Dasé äit wie ichich Msche dat oberwer en Die Bibel redet davon, in Jesus erstaht, Menschen dort morgen mensche dorthin brüggt man nicht daut scheite. man kann Menschen dort reden, bloß Hosen bettenes haben dort es vergott als es, wann wir den Menschen dort gemogt haben, wann wir schlecht über Nächsten rede, hingericht, dann sagt die Bibel dort es kreitzes, wann wir dem wurde von hinger Am Re et Ma an en Städchen dauten moke, wot wsäie. Also, wie aller habe all an séier versëichténem nästen. En Jesus he treichtter ewer. En w Wellwe Gott am Verzzeiung bäder. En Wellwe Gotttti ens Leiiwjeft, datt wie enréedlewe tënner. Focken dat ans dat wei, waté ansäicht, dannsä wie Gott heilmine Wunde, en Familie, en eie, aus couples matenobash we mat de jemende je schwester anaklee alwenfried anfried broeder anfriedsesta er jesus schenke uns den fred nimm uns der batternis mit unsem wort heil uns die wunde verzeih uns unsere sünde je in die je in dem nächsten und ich baddie du tans fels mit dine große leib Met die heilige geest, dat we een leven vrede maken En vrede hebben met alle mensen. Zolang het aan on ons ligt, dat beten we een die noemen. Amen. Tot de volgende keer met Hopen Dit was een productie van Jesus Responde, al Mundo de ooi. Top mocht bij de noemen Jezus graag schrijven over Paraguay en de wereld. Contacteer ons op info.jesusresponde.com